21, mirá. Y de Oceanía, boludo, te va a ir a 5000 de pinga, No es Oceanía, gordo, salchichero. ¿Qué Oceanía? Ni en pedo, me va a te va a 500 de pinga, Yo ni en pedo me arriesgo a tanto. Ya estoy en un coso. Mirá, que ya conseguí arma acá. No, no me voy mucho. Es que amigo. ¡Oh, gordo! Me enamoró todo, así me subí que lo rayamos. Así me subí. ¡Mira ese gordo allá! Hay un gordollo. Pero vení a ayudarme, Pará que vení a lo choco el subir. Chobi. Ayúdame a subir, Enzo, hijo de puta, boludo. Dale, que están mejorando. F. Todo abierto. La concha de tu madre. La choco. Ya está, me cansé. Te pegué. Me cansé. Guacho de mierda. ¡Bueno, mierda, estoy en la calle, estúpido, mierda! Tarado de mierda. ¡Para, te quedas ahí! Dame. Nah, bueno. No pasé al lado, me pienso inútil. Enzo, víctima de trolear. En serio, te digo, víctima de trolear. Güey, ¿qué me importa? Que me por ahí, punto. Joaquín Esmeralda. Joaquín Esmeralda, bueno. Joaquín Esmeralda. Está bloqueado todo. Bocho, un pibe acá, Enzo. Entre N y NO. Lo choco. Mirá la rata. Eso, hijo de puta, tiene una... Vení acá, rata de mierda, vení acá, inmundicia humana. Uy, me está haciendo mierda. Un motorcito. Guarda que te hace concha, guarda. Pero me está haciendo... No me importa dónde vive si no teníamos nada de igual manera. Nah, yo lo voy a rayar choto. En la que se vaya le hago un recorray, guacho. ¿Para qué? Si no tiene nada. Me gasto otro en un ecorray en una base donde tenga algo, por lo menos. Nah, hizo ya todo de piedra, full. Alto peste. Vení a observatorio ahora, gordo. No voy a ir al observatorio, amigo. Bueno, entonces ¿sabes qué puedo hacer? Queda... Matarte. Ah, no te gustaba. No te gustaba el chistecito. Pará, que estoy peleando. Hablamos con facto, tírame uno, dale. Y no, boludo, yo nunca hablo cuando estás peleando. Siempre me decís, Sí, amigo, tengo las grabaciones. Acá ya, tío. Mira, Vos entraste y empezaste a saturar el micrófono. Paja, boludo, tiene una pipe y le pego un arco. Empecé con el 4, ¿viste? Ahí boludeando. Y amigo, por eso lo distraje 10 veces más y tú te acabé pegado. ¿Qué lo distraíste si el gordo me estaba apuntando a mí? Tengo que romper esta cajeña. Sí. Ya tengo un chaboncito acá, amigo, no lo puedo creer. No, ahí es un full acero con Scar, hermano. Venía el chabón. No, los dioses están conmigo, Enzo. Rubio. Son 200, amigo. Me tiro al agua. Hago la gran Jisoo. Me tiro al agua. Ya fue, me trato de matar uno. Amigos, son 40. Amigos, son 80. Amigos, ¿por qué son tanto? ¿Qué? ¡Un misil! ¡Ay, no, amigo! Los caga a tiro los tres. No, el chabón ese que me mató con Scar me tuvo que bajar 2 cargadores para matarme. Eso es lo peor, que te bajan 40 cargadores para matarte. Amigo, si tuviéramos una Scar o algo de eso, por lo menos para defendernos. Pero ni eso, bro, no llegamos a conseguir ni una Scar tranquilo. ¿Dónde está Bomayu?
Hay bots, eso es buena señal. ¿O era un bot? ¿O era un bot o un chabón? Amigo, nah, es un chabón, guacho, hay un chabón. Creo que un full militar, boludo. Creo que es un full militar, boludo. Vení, ¿a dónde estás? Ah. Creo que, o era Naked. No, no, está acá, creo que es Naked. No lo vi con una armadura buena, Está acá, sí, tiene un escudo, mirá la rata. ¿Cómo mierda me habrá visto? No sé. Pero, sí, tiene cosas militar. Va a tener arma este, boludo. Va a tener arma este 100%, boludo. Este tiene arma, hay que matarlo, boludo. Mirá, salió el bot. Corrí, guacho, salió el bot. El bot lo voy a buscar, boludo. Se lo voy a querer comer. Hay que ir porque se lo va a querer comer el bot. Te disparan. Es el bot, boludo. No, de la derecha, en la entrada. Ah, sí, son amigos, no, corre, guacho. No, están full Scar, boludo. Le pegué, boludo. Le pegué, no sé cómo. Ah, no, pero son horribles, amigo. No, son muy malos. Con todos los tiros que me pegaron un tiro en la cabeza nomás. ¡No, guacho! Estoy lleno de loot acá. Gordo. Salí. No looteé. ¿Quién sos vos para lootear? A mí no le puedo pegar, guacho, va. Tiene una boca, guarda. Toma. Le metí un rehead. Mío, acá había una banda de loot, a ver. Uy, guacho. Uy, una queta con paleta. Tengo... Ay, amigo. Guarda. Le pegué muerto. Ahora no suba. No, no está acá. Está allá el otro. Está al fondo, está ahí al fondo. Guarda que está ahí. ¿Tenía bala? ¿Tenía bala? No, de la chiquita nomás. Lo traigo. Ay, amigo, me hizo mierda. Le pegué un tiro. Guarda que te pueden matar, ten cuidado. ¿Viene? Uy, que no va a venir. Ocho. Que no va a venir, amigo, la chapa. A la chapa vino. Viene el hijo de puta. Amigo, estoy hecho mierda, boludo. No le puedo pegar, boludo. Déjame el loot ese. Sí, nada más quiero ver qué tiene. Una R, guacho. Va, Lauti, la concha de tu madre, Pero boludo. vos ya tenés un arma, pedazo. Pero hermano, ¿quién te dijo que venga, boludo? O sea... Y yo quería venir acá, guacho. ¿Algún problema? No, vos te irías sin barco, boludo, según recuerdo. Sí, me quería, pero cambié de opción. No, hay un bot acá, me mató. Hay un bot a la derecha. ¿El bot salió de la pieza? No sé. Pero si a vos te mató, ¿dónde te mató? Pero denso, calea un toque, chaval. Está acá el forro, boludo, no voy a pasar nada. No puedo agarrar el loot, literalmente está ahí el forro. Está acá atrás de la puerta. Andate. Hijo de puta, lo que saca. Pude agarrar un toque de tu loot, denso. No, hay gente, bro. No puedo hacer nada. Encontré una casa ahora sí con cosas. Bueno, no. No, amigo, ¿por qué escucho tantos pasos? Me está agarrando algo. Es que el bot, boludo, no se deja ver fácil, No. boludo. Gente con Scar afuera, boludo. Lo maté. Lo pude matar. Hay gente con Scar afuera, boludo, esa es la paja. Estoy en el observatorio, pero... Agarra la caja. Pará, hay uno con Scar, boludo. Pará que lo voy a intentar ya por acá. Hecho concha estoy, guacho, pero pude agarrar las cosas. Pero hay gente afuera.
Nah, me cago a tiro, amigo. Full militares de vuelta, boludo. Yo no puedo creer, boludo. ¿Cómo que hace? ¿Es de? Tiene que Nah. dar una ficha venenosa a cobrar. Yo tengo desayuno, Que te lo guacho. voy a meter bien, no sé. ¿El vinoso? Sí, también. Desigualdad, casco. Desigualdad, guacho. Va a morir, te aviso, pues voy a pegar todas. Amigo, eso no es un bot. Me chupa Pero Lauti, deja ese ruido, no, te juro. Mayu pollera. No, si ya vi que el chabón no está más. ¿Para qué voy a quedarme ahí, boludo? Yo no fui. Che, mal ahí si nos encontramos a uno con Scar, amigo, vamos a perder la única USP que tenemos. Yo voy a perder la única ballesta que toqué en todo el coso, boludo. Amigo, de progreso no tiene nada esto, guacho. Che, Enzo, no es en realidad. No sé, nuevo acá. ¿Qué era eso, guacho? Voy caminando ahí en la orilla. Vamos, a ver. ¡Acá está! ¡Full melee! ¡Gauss! Le pegué, boludo. Le pegué 3, está muerto, está re muerto, boludo. Le pegué de vuelta. Muerto. Murió con la última bala que tenía, boludo. No. Con Gauss, alto nigger. Amigo, tenía R, ¿Cómo boludo. me salí del clan, boludo? Salieron los dos, macaco. Sí. Ahí atrás del cactus, Mayo, ¡Acá el cactus está regalado, guacho! Sí, re regalado, mirá. Mirá el montañese, Lo guacho. voy a grabar, mirá. No, bien. Pura, chabón. Le pegué, Enzo, le pegué, Enzo, pegale. Busco otra molotov ahora. No lo veo el guacho, ahí lo veo. Chicos, Le pegué, no hagan las cosas a la Le apurada, pegué, porque Enzo. sale mal, chicos. le pegué de vuelta, Le Enzo. pegué, le pegué. Lo maté. Muerto. Lo maté. Sí, lo maté, boludo, what the fuck. Cubreme, vos. La ña- Listo, tengo todo, me voy al chori. Montaña falló la misión, pero le La puso ñangarra presión. todo. Amigo, le metí 3 tiros con la USP de lejos, ¿no? Boludo. Allá, mirá, en ver, mirá para ver. ¿Dónde estás, boludo? Ah, ahí. Para ver. Sí, ver. Mirá, al frente mío, No, ese chabón es uno de los que casi piso, creo. Mirá los chonzardos acá queriendo Ah, reír. vamos a visitar el cuatri. Oso. Están reyendo, culio. No, están reídos. Son 200. Corre. Son 200, amigo. Corre, son 200, guacho. Mirá Guacho, para me mandaste atrás. a la muerte, boludo. Mirá para atrás, son 200. Guacho, hay una banda de cadáveres acá, qué mierda. Guacho, pólvora. Oh, ¿Cuánto? como 5. Guacho, ¿y este loot? Planta tu tema, amigo, planta tu tema, si ya. No, amigo, ¿qué? No puedo, amigo, what the fuck, hay una banda de cosas, no sé qué agarrar. Me voy con esto. ¿Cómo no vas a poder plantar tu tema, amigo? Me voy con esto. No puedo si no tengo nada para romper. Me voy con esto, guacho. Estoy yendo, Ya fue, trato de agarrar Marca la madera. base rápido, marca la base. Sí, una gorda la crera, guacho. ¿Se llevaron el cuatri? Es que no se lo van a llevar, boludo. Se lo recontra remil llevaron. No, guacho, soy la lacra humana. Amigo, mirá tú lo que había, guacho. El lacracio, guacho. Guacho, no me pienso mover de acá, guacho. Hay más cosas afuera. Pero están los 3 full mil y eso, boludo.
Tengo otra UCI acá. ¿Qué onda? No, mirá el loot que hay acá, guacho. No, guacho, un Lever Action. ¿Quién quiere, guacho? Son los Yo. guachos. Guacho, soy re lacra, Enzo. Soy re lacra. Anda afuera, hay cosas todavía. Pedazo de lacra que sos. Alta lacra, amigo. Tenés que ver todo. ¡Guacho! ¡Naked! ¡Lauti! ¿Qué? ¡Guacho, tú eres! ¿A dónde vos? ¡Naked de mierda! ¿A dónde? Me va a robar a mí el loot. Acá, mira, por acá, mira. No anda de cosas. Uy, la puta madre, todo lo que hay. Anda adentro porque tenés cosas adentro. No, tenés que ver los cofres acá adentro, guacho. Están llenos de cosas, guacho. Si llegamos a guardar esto, si llegamos a guardar esto de progreso, ya fue, me llevo todo lo importante, me al chori. Draco Nice pone uno. Draco Nice. De nada, guacho. De Van a nada. venir a meter chollo, boludo. Me voy, guacho, le robé el raideo. Te va a raidear, amigo. Me robé el raideo, guacho. Me voy al chori, Enzo, tengo un Lever Action, tengo una de cosas. Fíjate los cofres, quedan cosas. Una mierda. Tengo Acá no, más al fondo, ya entré yo acá. Enzo, vení. Yo ya estuve en estos juegos. Gorda, Dale. gorda serrana. Yo ya estuve en este silo, boludo. Yo ya- ya estuve en estos ¡La concha de tu madre! ¡Afuera, guacho! ¡Ay! Uy, lo hice mierda. Lo hice mierda. Lo ¡Guacho! Vamos. Lo agarré, lo Estaba así hice. con la venda, yo re tranquilo, boludo, y me cagan a tiro. Lo hice acá. Me metí la chimangorda. Vayan, agachado. Bueno, ya. Sacaron un arma, guacho. Están haciendo los bigotes ahí arriba, Guacho, la concha de tu madre, el auto y me caí todo. Yo no fui, guacho. Sí, una mochila, guacho. Están ahí. ¿En dónde? ¿Ahí arriba? Ahí arriba, guacho. ¡Hijo de puta! ¡Uy! Muerto, lo matamos bien. Pará, me recuetearon, vos. Lo matamos, boludo. Amigo, lo recuetearon a uno, ¿qué onda? A mí, guacho, me dio un cuetazo de la cara. Amigo, le metieron el Movete rápido. ¿Qué hay? Me cagué todo, guacho. Movete. Me cagué todo, guacho. Explicá, pasa en contexto, guacho. Le cayó un misil a uno, nomás sé. A mí no tengo una banda de clips, boludo. Mal, guacho, tengo un reclip. Movete, Tomá. movete. Tomá, agarrá esto. ¿Qué hace con una cara el mayo, boludo? Tiene una re cara el guacho. Ay, re chupete en el Amigo, otro. tiene una re cara el gordo. Está re en una. ¿Qué, rompieron la de acá arriba, Banca, está re lleno de gente, boludo. Acá arriba no rompieron, guacho. Le mando un C4. Ya fue. Le mando ¿Dónde uno. estoy? ¿Por qué hay tantos loot acá? ¡Un USB, gato! ¡Un USB! ¡Vamos a abrir abajo! Guacho! Gato. No. Gato le tiré. Guacho, voy a abrir abajo, estoy re en una. Hay una banda de gente, qué mierda. A mí yo no te puedo creer, me has tirado un cohete. Salvé el guay. Me repintó, Se repicó como guacho. boludo. Me repintó, abrí la chimanga. Se repicó con vudú. Guacho Pudel, vení, amigo, le cayó un remisil a Lenzo, lo tengo re grabado encima, amigo. Ustedes me van a... ¡Viene uno! Ah, es un bot. ¿Qué pase? Es un bot, guacho. Es un puto bot. Vení, te lo dejo acá, vení. Arriba, en la segunda Dale, subida, dale, en la dale, segunda dale. subida te lo dejo. Amigo, el Enzo cuando tiene ganas de romper la bola las rompe, pero cuando no, no. Ahí viene, guacho. Maté uno, guacho. Acá hay cosas. Acá está mi loot, pero no encuentro el tuyo. Ok. Vení, entra. Pará, chilatón de manzanilla. Agarrate tu loot rápido, gordo.
Vámonos, No, vámonos, militar Chole. ahí. Escucho gente, Julio. Escucho gente. Le sacaba el lanzamisiles, re picante. ¿Cómo se dio la vuelta? Pensé que iba un chabón, guacho. Pará, ¿Qué onda? ¿Quién le da la nafta al auto? ¿Vos quién decís que le da la nafta? Guacho. Pelear con esto. Guacho, pará, en la base de D3, en la esquinita, hay cosas ahí todavía. Hay motomami y Nos todo. están rodeando. Nos están rodeando. Enzo, tomá tu comida. Vení. Agarrá. Yo mi desayuno, guacho. Agarrá. Ese no soy yo. Gracias. Para, una banda. Oye, está más gordo que vos. Pará. Ey, pa' mí. Entre W y NW hay uno con linterna, no sé si fue. Guacho, acá. Lo cagué a tiro. Lo cagué a tiro. ¿Te mató, gordo? No, lo maté. Bueno, sí, te había matado, boludo. No. Estoy viendo un Naked, estoy viendo la linterna de Naked. Está re farmeado este de acá, guacho. Por eso. Tengo todo full a cero menos las botas, una bota de madera. Guacho, está re farmeado, ¿qué haces? ¿Dónde? Ponele una Mayu. Lo veo. Hacele la gran Mayu. Lo voy a cagar a Lo tiro. veo. Lo voy a cagar a tiro. El gil ese. Dale, le tiro. Tirá. Me pegó, me acerco. Uy, está ahí nomás. Le pegué. ¿Qué haces con esa mierda, amigo? Está Le pegué acá. otra. Muerto. Ay, me pega toda. Muerto. Lo maté, pero No, cúbrame que lo luteo, cúbrame. Gordo de mierda, cubrí, te estoy diciendo y te pones a lutear. ¿Quién es el gordo mogólico de mierda? Me dejó. Oh, yo no los voy a matar a los dos. ¿Qué pasó? ¿Por qué? Porque me dejaron el coso, me taparon el tótem con armarios mogólicos de mierda. Y si lo tengo en la mira, lo mataría, ¿viste? Uy, lo hice mierda. Gente. Viene gente. ¿Dónde? Puesto del barco. Gente, quédate ahí, boludo. Quédate ahí que hay gente arriba. Ven puesto al barco, boludo. ¿En resto? Puesto, sí, restos. ¿Con qué caigo? Mate uno. Salile. No sé dónde está. Muerto. Ya lo matamos. No, amigo, No, mirá lo que tenía Enzo. ¿Qué Mirá lo que tenía este gordo, boludo, estaba refarmeado. A ver si me lo maté los dos. Me lo maté los dos. Kills. Mentira, gordo de mierda, me piqué todo. Mirá F9. Lo maté yo. 3 de vida, lo dejé, sos un rata. Yo lo maté con M4, 0 de vida. Sos un rata. Y si, A 3 de vida lo y dejé. si le pegué 4 G, ahora lo vas a ver en el video, ahora lo vas a ver igual. Lo vas a Amigo, ver en el video. F9, no. No, ya lo miré, boludo, ya miré F9. F9. Lo maté 6, ya. 104, 606. Amigo, bueno, 06 quedó, yo lo maté, Sí. me aparece 0 a mí, me aparece 0. 9. Bueno, listo, lo maté yo. Mirá lo que tenía este Enzo. Podría atacarlo. Che, Mayu, te vas a poner contento, el chabón este tenía mucho farmeo y una motomami, boludo. ¿Cuánto ¿Por qué venían a romper esto, mongola? ¿Qué sé yo? Rata de mierda, ya me empezó a robar, amigo. Ya me empezó a robar la mierda esta. ¿Cuánto es mucho farmeo para vos, loco? ¿Qué? ¿Cuánto es mucho farmeo? Y tenían 400 de nitrato. Es bastante. Es bastante. Pará, Enzo, ¿por qué te vas si hay que romper la caja? Ah, me olvidé, guacho. Che, ¿dónde están los taladros? No, amigo, Enzo, ¿viste el que me rusheó? Le metí 5 G, ahora lo va a ver en el video. Como 40 G le metió el chaboncito. Quedó re aturdido. ¿Qué vas? Están los taladros. No hay. Sí, en la de D3, ahí.
Seguimos con el PvP. Nah, no tengo poca bala. Amigos, estoy así caminando de la nada y escucho 40.000 pasos arriba. Me cagué todo porque estaba a 30 de vida encima, ¿no? Yo pensé que eran como 4 monos, boludo. Mal, escuché 80 pasos yo arriba, boludo. Tengo 63 créditos, amigo. Comprate ahí un cajín. Un cajín. Amigo, me compré la caja, ¿viste, Enzo? Me compré la caja, a ver cuál es la Rare. Me compré la Rare Crate. Y me tocó una Scar que vale 160 y algo. La de... ¿Cómo es? A ver, ¿me compro la rara? La Danger Scar me tocó, boludo. Sí, comprátela. ¿Me compro la Sí, rara? sí, la ¡Ah, rara. eso! ¿Qué te tocó? A ver. Ahora ya te digo. Ahora la estoy buscando. ¿Cuándo sacaron eso, boludo? Nunca supiste, boludo. Una que vale. Amigo, yo pensé que estaba la del 75. Sí, pero eso lo metieron recién igual, ¿no? ¿Quién me compra un arco a 20? Justo tengo 20. ¿Me lo compraba a 20? Me salió profit, porque... Quiero abrir una cajita, así abro una cajita. Bueno, pero ¿dónde está? Ah. ¿A dónde? ¿Qué arco? Ahora. Me salió profit porque me Es salió un una R15 Imperial que Bow. vale 70 y pico. Te lo pongo a ¿Qué? 20. ¿Qué? Ah. Sí, yo ya me tengo que ir. Para, comprámelo así, abro cajita. Ah, no no puedo. me deja. ¿Por qué te tenés que ir? Porque ya está, yo jugué una rebanda, boludo. Estoy desde las 10. Nah. Desde las 10 Sí. jugando, boludo. Ahí lo puse, Imperial Bow a 20. Vamos, Enzo, dale rápido. Pero comprámelo. No tenés la notebook. Sí, la tengo, pero ahora en un toque, fíjate. Pues la usa mi hermano. Ah. O sea, no va a usar la Decile- cosa, pero necesito el auricular y eso, así que vuelta paja. ¿Para qué va a hacer, boludo? Y nada, la compu, boludo. Bueno, ahora me voy a agarrar todos esos clips de... Uff, me voy a poner a editar como loco ahora. Mira un chabón en barco acá, al frente. Al frente mío. Al frente mío, mirá. Lo cagué a tiro, lo maté, creo, lo maté. Tengo otro acá, Enzo. Tengo otro acá, otro full melee. Acá. Le pegué. Te casa el agua, pero todo. Lo cagué a tiro. Se me rompió el arma, necesito que venga, se me rompió el arma. Pásame tu arma o algo. Lo cagué a tiro, literal. Bajate y cubrí. Cualquier cosa, cagalo a tiro. Están acá, están ahí. Cagalo a tiro. Le pegué. Guarda, hay otro ahí. Pegale, boludo. No tengo bala, oh. No, me mató, boludo, pero pega.